Tēnā koutou tamariki mā, anei ngā tuakana i whakariterite ana te māra putiputi i tēnei rā. E ako ana mātou me pēhea te whakariterite i te māra putiputi. Mātakitaki mai tamariki mā! Tēnei tētahi o ngā putiputi i manahau i te awatea i kati i te pō. Kua rite ngā tuakana ināianei e haere ana rātou ki te kura teina te kohikohi i te one mo te māra. E whakamahi ana e te whītiki i te kō. Ai mārika e te whītiki. Ka pai tamariki mā, pai te mahi tahi! He māmā te mahi. Ka mau te wehi, Caprice, nau anō te whakakī i te pouaka, tēnā koe. Kua tata mutu ngā tuakana ināianei, nō reira ko te hea inu e rātou, āe, ko te wā whakatā o tēnei wā. Kua rite te māra ki te whakatō i ngā tupu Ināianei, mauri ora ki a koutou tuakana mā! I hīkoi haere mātou i te kura, te rapu me te kohikohi i ngā huru whenua, ngā putiputi o te māra. Kia kaha whanau, ka taea hoki koutou te whakariterite he māra, ahakoa he māra putiputi, he māra kai, kia kaha te mahi. Kua tūtuki pai te mahi ināianei, ai mārika, ka mau te wehi.